Hey, miezi ingapi yapitayo Pule anali ku UAE, United Arab Emirates, kumene akuti amakambirana nkhani ya deal ya mafuta G to G, government to government, kuti mafuta azigula kuchoka kuboma kupita kuboma, right? Anyway, turns out kuti mune kujasi kuti kunali madilu ngati amenewo, panalibe pepa linali losoti asayinirana makuti, and anthu they spoke pa internet kuti actually kunali mwambo wa chikondwerero chawo, you know, kuti kumene kwako. Anyway, kunabwera wachiwiri na hayani wakumene koko kwa chiwiri kwa kinyi wakumene koko wabwera dzulo mweyo wanyamuka, wabwera dzulo mweyo watani wanyamuka, and asayinirana madilo angapo. Ndi pamene atolankhani ama yankhulana ndi Minister of Foreign Affairs Nancy Tembo kuti kunali zotani, munthu amene wabwera makambirana zotani, ndi akuti panali ma agreement, panali migwirizano, memorandum yokhuzana ndi zaulimi za agriculture chanchani zambiri. Ndeno atolankhani sanafunsa kuti nanga kodi nkhani ya mafuta ija zili pati, nde anayankha kuti nkhani imeneyo sinatheke, nkhani imeneyo, nkhani ya mafuta ija sinatheke. Nde anyway, nde nkhani ndi imene mafuta imene tidziwe kuti kutheka mwina nangasi anyway, tupasani kulinji kuti kulinji kunja kuno kulinji. Guys, thank you so much Malawi cameras. 3.5%. It is the highest in Africa. At 30.5%. Tinimai kwena amene akubwera kumbuyoku. It is not the highest in Africa. I should say the third highest in Africa. The highest in the SADC region. Yes. Kumwera kuno kwa Africa. It is actually the third highest in Africa after Zimbabwe and Sudan. Now mafunso angapo tufusa lero nkumati kodi, is there any light at the end of the tunnel? Kuti mwina inflation yathu ita kuyamba kukhazikika, chifukwa izi ndi zimene zimachititsa kuti ndithu tikalowa mu shopu katundu tizimpeza mitengo yokwera, chilichonse tizichipeza mitengo yokwera. Kodi is there any room anytime soon that Malawians can have a sigh, can breathe a sigh of relief? Tiyambire pamene powanda. Nkhani imeneyi imavuta kuifotokoza nchichewa Dev, even liulo kuti inflation yo. I think tilibe liuli modzi mchichewa kuti inflation nchani, mwina machisanzo meti manenera kuti malaria kuti ni malungo. For inflation anthu amachita explain chichewa kuti zimveke bwino siza chichewa izizi. So mchichewa mathumu tidapeza kuti dagonja sidapeze liulo ngotanthauza chimodzi ichi. I'm glad kuti program imene kuti ndi anzathu oziwa za ndalama amene atifotokozere zambiri. Koma mwina kuti munthu wina akangomvesesa kuti tikati inflation ndi chani, chifukwa choti zimene zozo anthu amadabwa tikamana kuti even ndalama ija sikugulabe katundu okwanira, munthu chama unabe kuti ali ndi 1000 kwa chomwe ija, ndakudabwa kuti even mukati depreciation yache pamphamvu ndi you know. So anthu eda taisesa kufotokoza kuti zimveke bwino mwina mophwekesesa manena kuti ndikuti makhala kuti muli ndi ndalama zambiri zimene zuzungulira komano katundu ngochepa, ndikuti you have too much money chasing few goods. Okay, so zimene zozo zimene zimabweresa no kusakhazikika kwa zinthu, you know. Ndiye apa mukamba za food inflation kwathu kunoko ndi imene I think imativuta kwambiri, chifukwa chokuti ndi imene machita contribute kwambiri mu basket mwathu. So muzaona kuti nthawi zonse makamaka chimanga chikakha kuti chimanga chisichi kukhazikika bwinobwino chimakhuzano mitengo ino kwina konseko. So you would see kuti ifeyo ene shock imene machitika ku chimanga imakhala ndi effect kwina konseko. That's why you would see kuti is it every 3 months? I can't remember the exact. We always check kuti food inflation kwenda banja. I don't know whether it's monthly or month on month amapanga. Yes, month on month. Yes. So that zimakhala ndi ripple effect. Zimakhuza so madira inawa. So actually you're looking at chimanga komanso mafuta. Yes. Zinthu ngati ziwiri zimene. Yes. Which have a very big impact on other industries. Yes. So anzathu
akatako yasanabwere ife timangofuna tingothandizira nanga siwo mwina makhala anzathu oziwa zimenezo ife mbali yathu ndiyo chita communicate nekuti Malawi amene akumvera program imene kuti amvesese kuti lero linkhani imene tufuna tikambirane mukulinje linkhani yanje tikunena kuti zimene zizi zikakhala kuti zikuchitika kuti zikukwera kwambiri zimaonesa ndithu kuti chuma chathu sichikuyenda bwino zimaonesa kuti sizikuenda bwino timayenera kuti tikhale ni njira zosiyana zofunika kuti inflation yo izitsika ikamatsika imachita so spa economic growth malo ina ndena. That's why muone anthu amene inflation yawo ili yotsika kwambiri amazitamandira kuti ife ni single digit ife pano pati double digit ndithu akuluakulu so tikuyenera kuti tipange zinthu ncholinga chokuti inflation yathu itsike so that anthu azitha kunjoya ndithu ma economic activities komanso azitha kuona kuti ndalama yawo ndi yamphamvu akutakugula zinthu mopanga pali zofunika kuti tichite as a country. Yes. Pali mafactors angapo amene anakambapo mu report la Reserve Bank mafactors monga ndithu scarcity ya forex imene ikukolezera inflation mdziko muno chifukwa mchimodzimodzi kuti ngati kusowa ndalama yakwacha ndalama ya dollar taziona mwina the most basic example titokamba za magalimoto amene timayitanitsa kuchokera kunja nkumagulitsa mdziko muno taona mmene mitengo ya magalimoto yakwerera pakatipa kuti posachedwapa timati ndithu ukakhala ndi 10 miliyoni utogula galimoto looneka pano 10 miliyoni ndikamira why because of scarcity ya forex mdziko muno it forces mitengo ya zinthu kuti ikwere as such. Kuna kambidwa sonkhani mwina kuti dziko lino tikumadalira kwambiri ulimi wa mvula odikirira mvula kuti igwe mvula ndeti dzale where pakakhala ma shocks ngati mukunena aja kuti you have those shocks. When you have those shocks, then you are in a situation where chilichonse chasokonekera ndekuti zimene mutakolole chaka chimenecho zikhala zochepa. For example, takhalako kudziko kuno ndi ma cyclone amene atipanga affect kwambiri kunkhani ya chakudya ndi ulimi mwina kukokoloka kwa mbewu minda ndizo zina zotero. When that happens, you have a situation where chakudya nchochepa mdziko makamaka chimanga amene munanena mucha and chimanga nchochepa mdziko mitengo imakhala ikutani ikukwera because the supply is low, the demand is high. Nkhani zina zimene aonikirapo ndi zimenezo ndeti nayitananso a NIF kuti atijoine mprogramu iyi kuti iwowa akuchita ngati tufuna titenge timve model yawo yokhudza food security and curbing issues of food inflation chifukwa iwowa akuti amachita ngongole za irrigation makamaka kuti ngongole za zipangizo za one component irrigation yo chifukwa yosa paja mapereka fertilizer kuti anthu akatenge fertilizer amene akufunira eti malingana ndi kukula kwa minda yawo so apoti daenda nawo ndikuzimvesesa zimene akupangani fiwo mwina in show asana tifotokozera ine yake mwina in your understanding ndingobwera mpe pang'ono mamsanga musunga nthawi udakambapo zokuti kusowa kwa ndalama ya dollar pamene pomwe pamene ndimazakhala ndi vuto and I'll tell you why. Ineyo Dave ngati ndakuitana kuti tabwera ndeiwe sudabwere titha kuyang'ana mwina njira ziwiri pamene popo ine ndalephera kukuitana kapena kukuchita kumvisi kuti ubwere kapena iwo wakana kubwera. I don't know if you're following what I'm saying. To say kuti ndalama ya dollar ikusowa ikuti vuta maybe because ndalama ilipo you know ife timaziwa zimene timayenera tizipanga kuti tizikhale ndalama ya dollar yo and siti kupanga mokwanira zinthuzo takhati kumadandaula mpaka nenasanduka nyimbo inakolaso nyimbo yonso because we know what we need to do takhati kumakambapo zokuti ife ngati dziko the only way tingapeze ndalama ya dollar ndoti zikhale katundu wochuluka amene tizigulitsa kunja tikamagulitsa kunja kuti tipirako matipira ndalama ya dollar izizi even nthawi yakamuso zinkaziwika ndikuena tipange tayenda kuzafika panopa kulephera ndithu kuti tizipanga production ya mphamvu yoti tizigulitsa kunja kumangodalira foja uja kumagonja ndi zinthu akumana ndi zopanga ndi even ndalama imene timapeza tikagulitsa foja mu chaka chonse season yonse siyo kwanira even kugula ma component imodzi ifa zimene zimatithira ndalama za dollar ndi zinthu zitatu kwambiri pali mafuta pali ma fertilizer ndi mankhwala zimene zimatenga ndalama ya dollar yochuluka even titagulitsa foja wambiri anthu bwanje sangakwanitse kuti tilipire ma bills amene wawo you can imagine as a country imene tikunena kuti ndife dziko limene timadalira agriculture kudalira khaso avide kuti tikhoza kudyetsana anthu 20 million kudzera mu khaso kumadalira mvula titha kupasana fertilizer mbewu komano kuponi ya mvula sangapasana aliyense. It just shows you kuti sitimakhala ndi cholinga chokuti tipeze solution yokhazikika. Now coming back to what you're saying in any further
taenda nawo ndinaona kuti this is a good intervention you know, and tinachedwa kuti tiganize kuti tizipanga zimenezo ubwino wake nakali momwe afotokoza zambiri koma you can actually see timaganiza ife ngati dziko kuti koza mapasana matombo awiri fertilizer akena kakambewu kumanjaku tisonkherane no tizakudya timeti jati ndetikeno mu basket mwathu tidye ngati dziko. No chief, it's gonna take forever. Coming with NIF initiative inu abwana ngati mukufuna ka 30 bags of fertilizer malinga ndikukula kwa munda wanu mutenga loni yo tenga 30 and even anifa taona kuti mwina so anthu kuti apase ndrama kena kazika kwa fertilizer zijedwa anife wamabeza fertilizer uchi ndikubweresana bwana ndeti mapongula mukakolola mukagulisa mbewu zanu zija mukabweza andi anzanu inaso akakongola pano patita kambira naso tikwenda nawo limodzi tinkani naso nkhani yomwe kuti koma nangano ku irrigation iko anapita nakakambirana aonaso kufunikira kuti azipereka ma irrigation and akuyenda nditu madera mwanthu ayambako kuthirira ulimi wanthirira kuti even munthawi ino yozizira ino yakhoza kumatani akakhoza kumakolola so mwachidule without having good fake khalesho ino ndine ndi anthu kuti abwere timangofuna tipasane background imeneyo kuti ngati ziko titakhala kuti tagwirana manja nkuna kuti teni tipeze solution to this. It's not rocket science, njira zogwirika sajale njira zogwirika yes tiyeni tizale katundu takati kumva ife misika ikupezeka kama maiko akuti tizale zinthu zoti zigulisa kumene koko on a serious note timaona nzathu amapanga mashugawa amakhala ni malo awo amathirira kumapanga zinthu zotheka ife ngati dziko timalephera kuika land under irrigation, serious irrigation kuti zikolola chimanga tizitiya ivula yaenda bwanji yakhotera ku Mauritius yadusa ku Mozambique yayi ndikuyimitseni pamenepo wawa tili ndi Marvin Banda amenewa ndi oyankhulirapo pa nkhani zachuma mdziko muno komanso tili ndi Humphrey Mdyetseni ndi Chief Executive Officer wa bungwe lija la NIF. Tinawayitana iwowa chifukwa taonako kenakake ku NIF iku kuti mwina akuchitako zinthu zosiyanako zimene mwina zingatithandizire ngati dziko ku nkhani ya ulimi wanthirira kuti mwina mwake nkhani ya food security mdziko muno titha kuthana nayo komanso nkhani ya food inflation ndi kuthana nayo. Talandire Mdyetseni amene tinawo pa line pa Mr. Mdyetseni moni mawabwino Daisy komanso ampenda vili au ndinatobola bwana sio komanso amalawi wonse amene akutimvera nthawi ino yamawa moni konse kumene muliliko komanso fellow panelist Marvin Banda nawonso moni mawu zikomo kwambiri wawa tisanachite mochulutsa gagamdiwa mukuchita ngongole za zipangizo za ulimi wanthirira tazitambasulani kuti kodi zimenezi masomphenya anu ndi otani mukamayang'anira ku nkhani ya food security komanso nkhani imene tikukamba pano imene ili ya inflation kuti kodi food inflation zimenezi zitha kutithandizira bwanji? Ndikudziwa kuti ndi Marvin Banda gawo linalo sindilikamba kwambiri tanthauzo la inflation yo agweramo iwowo komabe ndinakondwetsera munati chichewa palibe cha inflation chilipo pitulizano awo chilipo timati mkwelakwela wakatundu mkwelakwela wakatundu kukwela usati kamodzi koma mkwelakwela ndiye kuti zikuchitika kawiri zikuchitika ndiye ulaki limenelo ndithu amalawi alidziwe mkwelakwela wa mitengo yakatundu mkwelakwela ndiye mkwelakwela umenewu wakatundu umachitika pali zifukwa ngati kuti atsidzika Marvin Banda wina umakwela chifukwa kuti katundu uyo ndi ochepa anthu amene akumufuna ndi ambiri pena zimachitika kuti katundu akukwera mitengo chifukwa chakuti amene akupangawo kumene amakatenga zopangira katundu uyo mitengo mwine kukweraso ya zinthu zimene zija ndiye wadi amafuna apeze phindu pa katundu wawo uja ndi amakwezanso mitengo zina zimakhala kuphatikiza zimene zizi kuti mwina chifukwa choti tsopano anthu aona kuti katundu akukwera nawonso akulimbira malipiro ochuluka winanso naye akukweza mitengo yake zimakhala kuti tsopano kukwera koyamba kuja ndi kukwera kwa chiwiriku zikamabalana zapanganso kukwera kwa chitatu because kuti built-in inflation pa Chingereza ndiye tosefe malawi muno tikudziwa kuti mkwelakwela wakatundu amene iwasautsa kwambiri wapangisa kuti ntchito zachuma zisayende bwino ndiye boma lidafusidwa kunena kuti mupeze mayankho akukwelakwela kwa katundu kumeneko musayiwale kuti mavuto athu ndi atatu monga mmene mwachitira mwaombera mkota kuti kukwela kwa katundu
komanso kuvuta kwa kapezedwe eraso palaini amatipatsa definition ya inflation amati mkwerakwera mkwerakwera wakatundu akuti ndithu tanthauzo lake mwina chichewa chake chomveka bwino tingati mkwerakwera kuti katunduyo suto angokwera kamodzi yayi koma mkwerakwera ndithu namapita choncho definition yawo imeneyo ya amdyetseni ndikukhulupirira kuti abwereranso palaini amdyetseni mwina network ndiye koma mwachidule popeza mpamphepo apa lidati patsa tingati ntchito kuti tithandize nawo makamaka gawo lothandiza kupezeke kwa chakudya komanso kulimbana ndi mkwerakwera wa katundu muno Malawi. Ndiye ifeyo anifi malinga ndi ntchito imene tikapanga yopereka ngongole kwa Malawi tidaona kuti tikhoza kulowelerapo pakuthandiza kuti tithaneni magawo awiri. Gawo loyamba ndilonena kuti popeza mkwerakwera wa katundu uja umang'ambidwa so magawo awiri mkatikati imo mukamauunika. Gawo lina limakwera kwambiri chifukwa chokhudzana ku Malawi kuno kwathu chifukwa cha katundu amene ndi wa chakudya pamene gawo lina limakhala katundu osakhala wa chakudya. Ndiye kafukufuku amaonetsa kuti chakudya kukwera mitengo kwa chakudya ndi kumene kumatenga gawo lalikulu kwambiri msonkha wa mkwerakwera uja. Tikuzana kuti mkwerakwera uja ulisonzo opangitsa mkatikati imo amaung'amba kuunika kuti mkwerakwera wa katundu ukuchitika chifukwa chani dziko lino la Malawi. Ndiye pong'amba ndi kuunika mkatikati imo mkwerakwera muja adaona kuti chakudya kukwera mitengo kwa chakudya kumene kupangitsa kuti mkwerakwera uja uzikwera kwambiri. Mwina ndimvetsetseka pamene mumvetsetseka zedi. Ndiye mkwerakwera umenewu moti kafukufuku amene amaonetsa amanena kuti mchaka cha 2024 tikamati mmene timapita kumapeto mu November mkwerakwera wa chakudya okha udali pa 40% pamene mkwerakwera wa katundu wina wosakhala wa chakudya udali 21%. Kutato zino mkwerakwera wonse tsopano udali pa 32.2%. Ndikuti utato zino mkwerakwera wa chakudya muthumba la mkwerakwera yeseyo ndi umene umakhala waukulu mphamvu kwambiri. Ndikuti ifeyo tsopano anifi titaona zimedane kuti ifeyo kuthekera kwathu kwambiri kukhoza kukhala polimbana ndi mkwerakwera wa chakudya chifukwa ngongole zimene timapereka zina mwa izo zimakhala zokhudzana ndi ngongole za ulimi. Ndiye tikafika pa tsiku la lero tikhoza kunena kuti kauniuni akuonetsa kuti dziko lino limenera kudya chakudya chosachepera matani 3.5 million chaka chonse chathunthu osachepera penanso kufika 4 million koma titenge 3.5. Ndiye kuti kakololedwe kamene kakhalepo chaka chinochi tikamakolola mmene tayamba kali kukolola tikamaliza zokolola zonse tikolola 2.9 million metric tons. Kunena kwina kuti zimveke chifukwa matani wongosauza dziko la Malawi limafuna matumba a 50 kg aja 70 million kuti atikwane tosefe kudya kuyamba January mpaka December 70 million. Koma mmene tikololere silifika 60 million tikolola pafupifupi 58 million. Ndiye kuti kutsala matumba 12 million. Ndiye kuti matumba 12 million amene wawa ndi chakudya chokha. Ndiye kuti boma likagule ku dziko lina kapena apeze mwa njira inayo. Ndiye chifukwa ifeyo monga anifi poona kuti tsopano ngati matumba 12 million achakudya sapezeka. Ndiye kuti zitanthauza kuti mkwerakwera woyamba uja ndinakufotokoza woti anthu azilimbirana kachakudya kochepa kamene takololaka ukhala waukulu. Ndiye kuti mkwerakwera wokhudzana ndi chakudyawo ukalowa mu mkwerakwera wa katundu wina aliyense ndiye kuti amene ujayo afika posauzana ukosaso mmene tinalili chaka chatatu. Ndiye chifukwa chake ifeyo tinanena kuti popeza tathandizapo kuti alimi alime mvula yatha sadakolole zokwanira chifukwa cha zifukwa zosiyana-siyana ng'amba ena mwina yeni kaya mvula inagwa mosapangalika imachedwetsa ena mwina zosiyana-siyana zimene zimachitika kuti anthu asakololedwe. Ndiye tinakhala pasi ndi boma ndiye boma linatipatsa upangiri wonena kuti inuyo mwathandiza Amalawi alowe m'madimba alime kwambiri kulima wanthirira. Moti mapulani athu ndionena kuti Amalawi amene wawa alime msaiwale pachane kuti papitewera matumba 12 million kuti chakudya chikwanire. Now 12 million ni matumba ambiri kwambiri chifukwa amene wawa mwachidule akhozoyimira miyezi iwiri kapena itatu ya njala mdzikomo. Mvetse tanthauzo la 12 million matumba 12 million awo tanthauzo chake kuti ndi miyezi iwiri kapena itatu ya njala yosoweka chakudya mdzikomo. Ndiye ifeyo mapulani athu ndioti alime zimene yes athu ndiotani kopano lero yathu ndionena kuti alimi amenewa tipeze alimi anthanana chifukwa kafukufuku akuti mlimi wa ku Malawi akalima bwino payekala amatha kukolola matumba osachepera 46 akalima bwino koma yena amene akuthekera kwakukulu amatufika ngakhale matumba 80 payekala zikavuta kwambiri makamaka anthu ammizi olima opanda fetereza wachandala amathokola amene matumba 80 mwamwe ayi 16 koma mlimi kuti wathandizika bwino wapatsidwa zipangizo zonse ngakhale wa mmudziyo akhoza kukolola matumba 40 payekala.
ndikuti ife tsopano mujamuna tifunso li model ya ife njonena kuti tithandiza alimi amene akhoza kukolola matumba 40 pa eka situtenga 80 chifukwa kutali kwambiri situtenga 16 chifukwa kutayaso nthawi ya Malawi koma titenga alimi amene akhoza kukolola matumba 40 pa eka ndikuti alimi amene wawa ife malinga kuthekera kwathu tachita target kuti tifikire alimi 200,000 ndikuti alimi 200,000 ndiwa aliyense atakolola matumba 40 pa eka ndi matumba 80 million chilo imene iyi tifuna chiyigwire tayi kuchokera mwezi wa April mpaka na December mpaka pamene mvula idzabwerera chifukwa zimene tikuthamangitsana nazo idzabwera February chaka cha mvula ifeso alimi azilima mpaka na February mlimi othirira mati ndiye mukhoza kuona kuti apapa pali miyezi mina almost 10 ndiye kuti kanene kuti alimi 200,000 atathandiza kukamba mongoyerekeza alimi pakati pa 15 ndi 20,000 mzuli wonse azilandira zipangizo za ulimi kuni zipangizo zake nchani tayerekeza kuti milimiyu azilima ekala imodzi basi koma atikhala ndi kuthekera kolima maekala awiri zitithandiza moti mlimi amene sangalime kufikira pa ekala ameneyo singamfikire chifukwa kuti pa programu iyi ndi programu yonena kuti ikwaniritse zimenezo akuchepera kaba ameneyo akuchepera kaba chifukwa cha matageti amene ndakupatsaniwo chifukwa izizi ndi nkhondo iyi yolimbana ndi njala miliyoni matumba siapang'ono yani yeti kumapatsa feteleza okwanira 1 ekala kapena 2 ekala amene ali matumba awiri kapena matumba 4 tikumapatsaso mbewu yakucha msanga ija imacha masiku 90 imene iyi tikumapatsa 10 kg pa ekala kapena 20 kg ngati walima 2 ekala ndiye tikumayika m'magulu kuti azikhala magulu pakati pa anthu 50 ndi 100 osati below 50 after the 50 atadutse 100 ndikuyimitseni kayi pang'ono amjetseni ndikuyimitseni kayi pang'ono pomwepo wanda akambapo zimene akumapatsa alimi akumapatsa matumba fetereza akumapatsa mbewu yokucha msanga mukuona kuti nkuona kwako zimenezi ndimafuna ndikuyimitseni chifukwa chokuti tikufuna tionjezere ena pa line pa ndikona ndakuyimitsa kaye chomaliza tikupereka kwa alimi ndi pampu yothililira chifukwa ndimafuna kuti wanda amabweramo aunikire zonse yothililira madzi imene ndi 50,000 liters per hour kapena kuti pampu imene ikhoza kupompa watering can aja 2,000 per hour imodzi kuapititsa kuntunda situkamba za matredo pampu yayi nakumvani muchita madata kuti yayi za matredo pampu nzachikale imene ndiyoyendera solar yoyendera dzuwa yosafuna so diesel paja diesel akumavuta ndi petrol iyi ndiyoyendera dzuwa tikumapatsa mapampu awiri akakhala 200 pampu imodzi akakhala 50 ndiye kuti pampu yo ndi 12.5 million koma tawerengera kale zonse kuti mlimi atalima matumba 40 pa mtengo wa boma akhoza kupeza 2 million kwacha pamene ngongole yonse ikuphatikizapo ndi pampu yomweyo ikumalekera malire 600,000 ndiye kuti profit ilipo yambiri 1,400 ndikachotsera zonse pali 1,400,000 profit ndikamuchotsera zonse mlimi okolola matumba 40 ndiyimira pamene wanda zinthu zitatu fetereza mbewu komanso pampu ya solar how feasible is this project kumvesera amene akufotokozera amjesteni akuoneka kuti adamvesesa kuti vuto ndi chani yankho ndi chani chifukwa chokuti zija ndimanena kuyambirira kuja kuti timakhala ngati anthu kuti mwina pakakhala mavuto timapindulapo zimaoneka ngati choncho kuti mwina chifukwa choti ndi mavuto anthu ena mapindulapo ndi sitimafuna kuti tipeze yankho now ngati dziko ifeyo eti ndanena kuyambirira kujaso Devi kuti sitingamatenge fertilizer 110 billion kwacha kumukwirira mudothimwe nkumadikirira mvula amwe timasuta zina zake zodabwisa kuti okay so you have buried 110 billion worth of fertilizer in the soil and then for 12 months and then you start looking to heavens kuti koma mvula ambuye kangopanda kugwa tata when we have nyanja amalawi yokuti tikumachita kuna there is too much water imatusa kukukushire kumakataya madzi kumene koko what are we smoking are we sure sitingatenge madzi fe nkuyika kwa patutsa kuti azithirira papa nkumadziwa mosimikiza kuti pamene tikuyika mbewu imeneyi pamene tikuthira fertilizer imeneyi madzi alipo 3 basic things that we need for us to have a harvest zaka zonsezi pamene tili pa ufulo zira mnati kumalephera kumazijesa abana munthu sungakule malephera kujesa bimba yako feeding your stomach is your responsibility as a country we should know this we know this but sometimes because pakakhala chipwirikiti anthu ena akamapindula for that samafuna tipeze mayankho chifamu chipwirikiti zema chita zima LPs ja mabilioni tu kamba amafeterezawa muliwena kuti amapindula yes chifama kazi kwirikiti zosiyana tagula kubuchala tapanga you understand all those things pena zimakhala man made chifukwa kuti people are benefiting from that chaos so for me chief anthu ataona kuti ana samapita ku school chifukwa cha njala kuna kadagamba kuphika kuphala chief bas you understand when we realized that we can no longer depend on rain
attendance ku school yes simene ndakwerera unakana ngozoti we have to do irrigation madzi tili nawo kale leti makapemphera mulungu kuti paseni mvula nyanja yo ikusefukira like even in your account ndinu mulungu chief you be looking at this guy like my friend kuti iwe ukufuna ndikutani we ndalenga vitsere kwete because madzi muli nawo kale mvula mabwesa madzi you already have water ndabweretse a Marvin Banda mauno wanda Marvin Banda amayankhulapo pa nkhani zokhudza zachuma za economy abanda mawabwino kumeneko so tikuona kuti mawanda abwino kumano tikuona ngati kuti basi zakili kanja pa program ya lero ifa dzina limachulidwa koma ayi ndi tulamu ya panali bepo tikuona ngati bwina awanda awatimira ifeyo kale amene iwo za economy ayi simazisata bwana silato zanu iwo sanga mwina kuyendamo koma ngati mwana ngati bebe koma kuvala yayi aifotokoza bwino chabwino nkhani ndi imeneyi ili pa tebulo timafuna choyamba mutayamba ndi kutifotokozera kuti kodi inflation tingayitanthauzire bwanji mchichewa chomveka bwino amdyetseni anatipatsa definition yawo mkwerakwera wakatundu tofuna titamva kwa inu tiyambire pa definition ya inflation mchichewa chomveka bwino tingachifotokozere bwanji okay munanena kale kwa program kuti mawa modzi liuli modzi ndilofunda kupeza komano mene ndimamvetsera ineyo ndimona ngati kuti ndi mulingo wakakweredeka katundu kapena zinthu chifukwa chokuti tikanena kuti kankwerakwera tikukhala ngatiso tikuonjezera chifukwa chokuti zikunena ngati kuti zinthu zikungopita nakwera komano olo chinthu chitakwera kamodzi ndiye kuti pamene popo mulingo wachoka pa mene unalipo yamba wafika pa chiwiri so zinthu zofuta kufotokoza muzichawa bwana so it's the rate at which prices are increasing. Is that rate kareti iko mwina nchimene aujeniwo andese ngati mina kankwera koma kwa ine ngunda kuti ndi mulingo eti yeah mulingo okay in very in short words we are at 30.5% inflation tukambaza when we're talking about 30.5 tukamba nditu inflation in its totality osayangana kapena ya chakudya kapena headline inflation ndekuti the total inflation ngati dziko tili pa 30.5% which is the third highest in Africa. Is there any chance of any light at the end of the tunnel? Ndibwerepo subwana pamene mukamayankha kuti tikamatero ndizabwino ndizoyipa chifukwa munthu tungoti 30.5%. What break it down for us tikati tili pa 30.5%. What does it mean for Malawians? Yes. What does it mean for our economy? Okay. Now tifotokoze chonchi ifama fosa mena bwana wanda tiyangane kale kuti target imene inayika Reserve Bank ya mulingo umene undi chani inayika kuti medium term target ndi 5%. Kutanthauza kuti tikwaniritse masomphenya atwaja panali target inayika GDP growth annual 6%, inflation target 5%. So zimene ziziyenda choncho masomphenya atwa 2063 more like na mipo wani ndi zinthu zina zili nkati mwake zingathukanira. So ngati ifeyo tili pa 30.5 tikuonesa kuti tikukanika kufika pa mulingo umene ujawo ifapa 5 people ndikapa kuluso ifeyo as a monetary economics timanena kuti mulingo ololedwa imeneyo imakhala timati rule ya Lucas ndi 2%. So zinthu zikamakwera ndi 2% ifa zinthu zimaina zikwera kuti economy ziyenda komano zikamakwera ndi 2% imakhala mulingo umene wabwino koma ifa kuti kuno kuti titawunikira tinaona kuti pali zinthu zina zimene zingapangisa kuti dziko latuli it's unrealistic kuti mulingo zikwera by 2% per annum. So tinanena kuti kuli bwino tiyike pa 5% imeneyo so si just ya kumalawi kunoko komanso Africa yonse. Now tikakhala tikukwera pa 30.5% chachikulu kwambiri the biggest part of that nthawi zambiri mu food basket 53.7% imakhala chakudya which is sometimes between 68 to 92% ndi chimanga bene machichwa kunja. So zimene ziyazi zikamakwera and the factors of production are chakudya ndi zinthu za agriculture for economy yathu inoyi anthu ambiri 80% amapanga zinthu za agriculture. So zikakhala zimene zonse kupangidwa affect inflation yathu ija imakhala timati chizungu yake imati sticky imakhala kuti ikukanika kumatsika tifati tati tiyang'ane non food inflation munaze ikambaso nthawi na yake mene ili ngati mafuta ndi zinthu zinzake ikumakhala chama 20 chakuti percent. So food inflation ija tikaphatikiza zimene zonse zapeza headline imene maikambayi kuipangisa kuti headline inflation ija ikhale higher than
muna chama 22 ika food inflation inali imofanana nako ndi non food inflation but tukamba panopa ndi target imene inapereka soboma ya chaka chino kuti inflation izikanga average around 24 to 22%. Koma ifodi chakudyacho chikumativuta. So zimene zizikupangitsa kuti ifeyo mulingo waka toledwe kwa katundu uzikhalanso ukunka nakwelera oloka kumatsika pang'ono chifukwa chokuti so tizikumbukira chinthu chimodzi chokuti izizi zikamachitika ineyo I like mmene ananena Wanda cause mavuto achakwaziwa vuto si mavuto ndi ifeyo ngati Malawi tikupangapo chani kuti mavuto tapange sofi chifukwa chokuti mwakamba kuti ife tini nyanja chokuti nyanjayo yangodza chaka chatha it's been there chambiri ya dziko lathu yet tikudalirabe mvula anthu tikunena kuti mvula ije simapereka chakudya chokwanira tikakamba za ujeni national food requirement imene anayikamba bwana Jackson 3.5 million tumapezeka kuti chimanga chijetika chimanga produce tikuzozo kuti ife sitipanga produce yokwanira ngati yaka chino I think it's about 2.9 million chimanga chomwecho mufoti ena akuchigulitsaso maiko ena akunja which means kuti muku njala inayo tikuitanga tokha mukuona so kutanthauza kuti mulingo umene tikukamba wonso kuti tikhale ndi chiyembekezo kuti ungathe kutsika zili ngati maloto so zimene ndizovuta kwambiri bwana izovuta kwambiri funso lina limene mafuna mutiyankhe munakambapo mmene mumachita interview anu ndi Times Business kuti 44% imene tidachita realign ku Malawi kuno meti timachita realignment paja tinali ndithu tidagwetsa ndalama yakwacha 44% imeneyo sidapindulire dziko la Malawi ndimafuna kuti mutambasule kuti matanthauza chani kuti sidapindulire dziko la Malawi kapena sidakwaniritse zofuna zolinga zake zimene imachitira boma limachitira 44% imeneyi kugwetsa ndalama yakwacha musanayankhe funso limenelo ndimafuna ndingobweretsa blessings makuwira kuchokera ku Balaka mtolankhani wathu kumeneko blessings mwadzuka bwanji ku Balaka ine ndikambe kuti ndazikwanira kwambiri koma panyananirawo lero ndilimbe malasalima ndasifako pang'ono Balaka muli msalimamo kodi lero ndili kutabira ndili msalimamo chabwino tiyamikire kwa basi kumenekonso ndikufunika timveko kumeneko kufa kuli madzi ambiri kumeneko koma njalaso kumenekonso imakhala ya nanu tatiuzani muli ndi Amalawi amene angatipatse nawo maganizo awo pa nkhani imene tikukamba lero monga amene ndakambira lero ndili boma la Salima ndine anthu angapo amene afuna kuyikirapo mulomo pa nkhani imeneyi ndi abambo koyamba mtuzako dzina lanu ndinu ndani nkhani ili pano tambira limodzi kuti kukwera kwa mtengo kumakukhuzani kwa motani zika zikuno la Malawi koyamba mtuzako dzina lanu ine dzina langa ndine Goodson Hidzaye ena mangotizo ndine njoka mwachidule kukwera kwa zinthu kukakoti kuperekabe chifukwa kuti meri magwira zinthu kale ndi pano pala zikusiyana tukhale movutikalo chimangacho mativuta sizoti boma ili maganiza motali pa zinthu kale zimenezi chifukwa masuwa mbuyo ndi pano zikusiyana imapasa mbiri nthawi ija yangu azikuti amapeka drama kwa anthu amene makampani kuti zinthu zichichipa mapano pa anthu aongotenga zinthu akalowa boma kumangotenga drama kumangogawa kumangodya kumangoika malumba mwawo akuiwala kuti kuno sukula Malawi amene amayika pa mpando iwowo kuti akhale kuti iwowo ndiwo nda president kapena ndi nduna izocho amanga ndife anthu akumudzife kumano amatibisa masamba ndalama akungoika malumba mwawo mwakuti akhale patsogolo kumachipitsa zinthu zingokwera daily oti ife pano pa kwathu makhala udandaula daily kumazifunsafunsa ngati kuti koma tidzavotaso nanga tikavota tithandizibanso izizo matipatsa ife kwambiri maganizo oti ngati ineyo kuti ngati ifeyo anthu oti omvetsera timakhala okwereka asasiliveza chifukwa kuti timasowa kodandaula komanso kuti dandaule matundu anji masala ake saoneka muno bwino dzina lanu pati dzina ndinu ndani ine dzina langa ndile Chibenthu wa mudzi mwako mpando nkhani imeneyi yakwera kwa zinthu mwayipa motani mumayipetsesa motani ankana kuleza kwa zinthu zimene abanika komanso sinayengereka ndifazi olo mmidzi anthu okalamba anthu osozochita akubanika nayo olo even apa pachimanga apa chemuno apa even tikulako berere mochipako koma ikungothoka mwezi umodzi pese kuchimanga chifukira pompaje pa 12000 big ndatione kuti fazi ngati fanto avutika ku Malawi tikudabwa nazo fakale chimanga timatogula ndi tuni mtengo tumasindasinda apo even panopa tikugula chinthu lero mtengo wina mawa tipite togula mtengo wina muna free times ndi anthu tafiona kuti Amalawi mirati lose tabalalika tichirendi ngati ziko apa ngati ziko chimene chingofunika mungu yosetsa akula kumipando ife fosa tilibe mawu akula kumipando tupempha inu ifeyo maso aife ndinuyo mulipemphere zinthu zizitsikeko
mmene monso ni alankhulira kuno kusalima naine anthu kamene afuna kuyikirapo mawu pankhani imeneyi koma malinga ndi nthawi yathu ndikathe kufika pamenepo lero mene kuplanta ine maloma times kuno kusalima nemezero pamenepo. Blessings takoyamika kwambiri kusalima kuti unatijoina program imeneyi tamva kuchokera kwa Njoka komanso ena omalizawa akambapo ndithu mmene akubanikira nchicho chomveka bwino akamva nkhani inflation amabanika. That tells you the seriousness of the issue that we are talking about here. But what I want to dwell on from zimene akamba omalizirawa ni nkhani yakutsika mtengo kwa chimanga tsopano because as we are speaking chimanga mitengo yatsikako pakati pati makamba mitengo ya chimanga thumba kumafika 110 50 kg bag 110,000 pano tukamba chakuma 80 chakuti china chikufika mpaka chakuma 60 chakuti 50 chakuti 1000 kwacha. Are we looking at kuti mwina this is temporary chifukwa tangokolola? Kwa ineti titati tizifunsana because nthawi zonse pamene pamavuta ndikumbukira tidapanganso kuli njina muno tidali ndi tinkakamba mitengo yogulitsira katundu akakolola farm gate prices. Tinkanena kuti pamene tikuyang'ana mulimi nanga ogula you know zonsezo zimazapangano dwell on the cost of production kodi tikumalo zochuluka motani kuti tichite produce chinthucho because the moment the cost of production is too high there is no way there is no rocket science that you can do kuti upezeke kuti mwamba kutsitsa sizingateke. So ku cost of production mwina nchifika njesi na manena kuti iwo onosa kuyangana alima ng'ono akuyangana mwina alima amene akula amene piece of land ikwena kuti ziti pasa 40 chakuti bags. Yes, right? Than 16 bags because if you producing 16 bags utalowesa zinthu zoti zikoza kupasa 80 bags what mathematics can you do kusogoloko? It means kuti mlimi apeze phindu akugulisa mokwera uyu amene amalandira minimum wage uja sangakwanitse kugula mulimi yamalo ja kugulisa mokwera uja akambezeka kuti wagulisa afuna akaguleso eka because mulimi so pena makhalaso consumer so yemwe iso wagulisa at 50 kan 55,000 per baggage afuna akachiguleso chekhadola sadaliyalisa so even yeyo but ukaona pamene pakupanga pakuvuta posepo the cost of production ma pieces of land athu amene akwenda kuti aziti pasa ujeni mwina high yield sakuti pasa because zinthu zina siti kuziyendesa bwino anthu amakamba za smart agriculture zotene zo mbewu zomwe tikugulisa ntchito chani zimene amanena mwina anjeseni mbewu yocha msanga. So these are all factors that must be put together bwino kuti tisise kuti kusamalowe zochuluka mitengo izikhala a reflection of what is the cost of production. Marvin Banda tilinde amdyetseni pa line pa kuchokera ku NIF amene kubungwe kwawo akupereka ngongole za zipangizo za ulimi wa nthirira kodi ndi mmene mwaimvetsera nkhani imeneyi ngongole zimenezi this intervention can we count on it kuti itha kuthandizira kupanga stabilize mitengo ya chakudya mdziko muno? I think ndisanyanke fusolo chinthu choyambirira tiyene kupesesa kuti mavuto osewa amene tinawo mdziko lathu nkhani yake ndi implementation ya policy intervention tichina so makhala kasankhidwe kama policies komano chinthu china amene timafuona apapa ndiyokuti bwana Jefferson afunika kupangidwa capacity chifukwa chokuti iwowo akumenya nkhondo yayikulu chifukwa ngongole imene apereka iwowo zafika kwa alimi okwana 250,000 around there ndiko lino. Yes, ndiko lino lichi for more than 20 million which is about 1%. So iwowo pa zinthu mina kugwira ntchito zikufunika kuti mwapange empower ineo ndingona ngati ndikinshabwino bwana Jefferson walo nkhani ya sama mega funds ita lowaso mu purview yawo chifukwa ngati ndiyo mukukamba nkhani ya njala munapanga notice kuti chinthu china amene chiyena kupanga mdziko momwe ndikhali mamega farms oti asangukhala aperennial rains koma tizikhala ndi nthirira iwowo ndi zinthu mena kupanga zingathe kupindula dziko lino chifukwa chokuti bwana Jefferson ntchito mena kupira iwowo ndiyo kuti wina aliyesa kumaona ni maso ndose niwo mumene muli mene mumo mwina solo mauje ma profit adisi muli nawo munapita kumalo mene amapita kapeleka zipangizo zimene ndikutsimikizireni abanda kuti ndinkona tinaita ana amdyetseni chifukwa ntchito imene akugwira ku NIF ili ngati model imene timafuna tiphunzirepo ziwiri zitatu kuti kodi these interventions seem to be heading the right direction. That is why we invite amdyetseni akuti tikupatseni ma mega farms mudzakwanitsa. Yeah, ichili chote nchoteka kwa maana ngati kamba kulanda ntchito atena. Quickly, yes, quickly, I'm Dietseni.
ndi tikupita kumalechereche kwa program ndingokupatsani 30 seconds ndimafuna mutati onetsa chitsogolo chakumene mukulowera ndi alimi athu mdziko muno. How many are you reaching out to? Komanso mukuyembekezera zotsatira zotani at the end of this intervention? Ziko mwambiri target yathu mujanafotokozera tikufuna tifikire alimi 200,000 kuti amene wawa atatipatsa between 6 and 8 million bags zitotithandiza kuti gap imene ilipo yachakudya isakhale kuti yavuta kwambiri chifukwa ndikupa kuti boma kupatula kudzera ku maprogram anthilirani ife ndikuchita so promote maprogramu ena amene ndikulola khodzo kuchita so firu gap inayo. Koma that said ifeyo sitikukhala pa chifukwa modelo yathu ndionena kuti farmer azilima katatu kapena kanayi pachaka moti chifukwa amene akolole amene tikuapatsa ngongole May, June, July akakolola alowaso madimba kuti alimeso ndekuti akhozolima kachiwiri ndipo pamene mvula izibwera akhale kuti akulima kachitatu. Masomphenya kuyambira chaka chamawa ndionena kuti kupatula kwa apatsalimi zipangizo zothirira zija za solar fertilizer ndi mbewu tionjezereponso tima handheld machine tija tikukambirana ndi ena kuti tsopano achokeretu ku kasu chifukwa kasu liso likumachedetsa kwambiri moti panopa tikumalumikiza ku MDT kuti kapena azipanga higher tractor ija kuti azilima mwachangu otherwise kuti anthu azilimira pe kasu ndekuti modelo yathu ikhoza kukhala yochedwa so kwambiri ndi malizatsa amene tikuwafuna. Koma tiyamike kwambiri Malawi so far ayilandira bwino program imene iyi konse kumene timayendako nizonena kuti limanena kawiri Malawi amangofuna support. Malawi amangofuna support ndikuduleni pamenepo Wanda in 10 seconds unakweza dzanja. Ineyo nthawi zambiri anthu timayamikira mwina atapita andiyeseni wantengerepo mwaita ayamikire ndi one of my CEO amene samakonda kukhala mu office kuti azothera aircon amapita ndithu kukaona pa ground zikukhala bwanji nifi anthu ambiri nayo mantha ayakhale kugwisidwa ntchito ngati zandale kumapanga zandale but you can see kuti andiyeseni ayesesa kupita pena paliponse nakumana nawo even usiku tele ma meeting athu mapast 10 iwo amamaliza ndiye pali anthu angapa amene maziwa amene magwira ntchito kuti kunifiko akumaliza meeting imene amanuza ati amwene takeza tikupita so ku office ma 10 usiku 10 PM tukupita so ku office kacho komene kumawa tukupita ku field mampula amene like kuti ndiyeseni akwaika anthu kuchingwe but we need such people that are so passionate osa kupasa ntchito yokuti mwangogwirira ku chifukwa mafuna ma benefit. So this is the right direction Devi kumene kukhale kutseka kwako Wanda quickly Marvin Banda ndifuna nditseke ndi inu in 30 seconds. We have countries in Africa munakambapo za acceptable inflation 2%. We have countries in Africa under 2%. Achina Benin, achina Burkina Faso, achina Comoros under 2%. Ndikonzepo ndati ku Africa kuno kuna 5% iko bado ifeyo mimi kuona mabuku 2% nini makaya bwino imene makhala bwino. So we have those countries in the likes of Benin, in the likes of Burkina Faso, Comoros. Can we get there one day as Malawi? 2%. Ndiyo sikuonesa chilimbikitso kuti zingatokuteka komano kuti ine simulungu siningaziweza mawa mwina tingathokoza kwanise kumenesa. Chabwino timalizire pamenepo kwa lero ndikuyamikeni Marvin Banda kuti munatijoina programu idho timalephera kulumikizana mu nthawi yake koma tayamikira kwa basi tiyamikirenso kuti mmakhala available nthawi zonse tikakufunani kuti muzikhala nafe zikomo kwambiri mukhale tsiku lopambana. Ndiyamikirenso amdiyetseni pitirizano kugwira ntchito yotamandika ku Nifiko tikuyamikireni kwambiri chifukwa cha initiative yapadera imeneyi pitirizani ntchito yanu yabwino. Zikomo kwambiri aulutatu zikomo kwambiri Malawi onse zikomo pameneponso pakhale pamapeto pa program imeneyi.